entière, suivez le Heiva i Tahiti. Guillou, ʻaita iu! Tā mātou tumu parau i teie mataʻiti ʻa taʻa mai nō teie nei heiva, 2019, e te parau ia nō te hiʻaraʻa o Tapuata. E ʻua ʻāfaʻi mai mātou e piti ʻenua. ʻO Tupuaʻi, e ʻo Rurutu. Nō te mea, terā ʻaito ʻana mai tāʻoʻo te mate o tōna metua tāne, nō Tupuaʻi mai ʻōna. ʻAna mau nei Rurutu, ʻana mau nā taparaʻi ʻaito o Rurutu. Nō te mea ʻua taparaʻi ia tōna metua tāne, tōna metua tāne ʻo Tumuraʻi. Taparaʻi o mea o Tumuraʻi, ʻo Te Matauira, taparaʻi o Te Matauira, nā te ʻaito o Rurutu, i te mea o Tutoa. ʻA nō reira mātou tā mātou ʻori nō te heiva e toru tuaʻa. Te tuaʻa mātāmua, nō niʻa i te parau o terā tamaiti, tōna tāʻoʻo, tōna ʻinaʻaroraʻa e ʻano tāʻoʻo te mate o tōna mea metua tāne. E te tuaʻa piti, tōna ia tereraʻa mai, te ʻāruʻeraʻa ʻōna ia Tupuaʻi, haere atu ra i mea, haere atu ra i Rurutu e tāʻoʻo te mate o tōna metua tāne, tae atu ra i Rurutu. E tae roa atu i te taime e tupu ai te mea te ʻeimāroraʻa, tōna ʻinaʻaroraʻa, tōna teʻoteʻoraʻa pauroa. E te mea te tuaʻa piti, tōna ia ʻaroraʻa. ʻAroraʻa, ʻaore ʻōna i ʻaro i te ʻaito nō Rurutu, ʻua ʻaro ra ʻōna i te taʻi taʻata mea, parau i taʻata e mataara nō te ʻenua. Nā terā taʻata mataara ʻōna i ʻite mai. Nā mea terā taʻata mataara iāna ē, mai te peu ʻinaʻaro ʻoe e ʻaro ia Ututoa, e ʻaro ʻoe nā mua iāʻu. E mate ʻoe, e mate ā ʻo vau, maitaʻi ʻoe e ʻaro ia Ututoa, e ʻore nei, haʻuʻi ʻoe ra mea e Tupuaʻi. E te tuaʻa ʻopeʻa, tōna ia ʻoʻiraʻa. ʻOʻiraʻa ʻōna, e te māuruururaʻa o tōna metua vaʻine. Haʻuʻi mai tāna tamaiti. Te tuaʻa mātāmua tā mātou e ʻohipa mai, parau nō te pūtētore, ā? Pūtētore, ā, te parau nō te pūtētore, nō Tupuaʻi, te parau nō te ʻāpū, ā? Te ʻāpū, te ʻohipa ia tō Tupuaʻi e rave ra i teie mahana. Nō te mea ē, ʻo Tupuaʻi, mea pūai roa Tupuaʻi i te ʻohipa ʻāpū. Terā ia ʻua rave mātou i te mea i te pūtētore, ʻānoʻinoʻi ʻaere nā mātou i te mea te ʻaʻu nā roto, ā, nō te ʻāneʻaneʻeraʻa. E te piti o te tuaʻa, tei roto ia te mea, tē vai ra terā ʻaʻu parau ia ra terā ʻaʻu tō rātou nei ʻaʻu pāreu. Tamaroa e tomo mai rātou i te mea pāreu ʻaʻu moana, nō te ʻaiteraʻa ia tōna tereraʻa mai nā Tupuaʻi nā raro mai te moana. Tōna tereraʻa mai nā raro mai te moana e tae roa atu i mea i Rurutu. E tō te mau tamāhine, ʻaʻu mea, ʻaʻu teatea tō rātou. ʻAʻu teatea tō rātou, nō te mea e te tumu parau, ʻia ʻō terā tamaiti ʻāreva mai e nā Tupuaʻi, ʻua ani tōna metua vaʻine tōna mau atua, e tauturu iāna, pāruru iāna tōna tereraʻa mai nā Tupuaʻi mai haere mai i Rurutu. Terā ia, te mau tamāhine, ʻāʻō ia rātou te mau atua. Nā rātou e tauturu terā tamaiti tōna mea tereraʻa mai haere roa mai i mea i Rurutu. E tū nei haere mai e nei te parau o te ʻaʻu mea ʻaʻu vōtita, ā? Nō ia te parau o te ʻaroraʻa, tāpae terā tamaiti i Rurutu. Tei roto ia rāua te ʻaroraʻa, terā tamaiti e terā taʻata mea mataara. E tō mātou mea ʻaʻu ʻopeʻa roa terā, tuaʻa ʻopeʻa roa, terā ia haere mai e nei te ʻaʻu mea, te ʻaʻu raʻi, ā? Mātou ʻaʻu raʻi. ʻAra mātou tō mātou ʻaʻu raʻi, ʻaʻu teatea, teatea pauroa nā niʻa mai te pau haere roa i raro. Te parau ia nō te ʻau, ʻo te tumu parau. ʻUa tupu te ʻau, i terā mea, terā ʻaroraʻa tā terā tamaiti.